Sir Brian K Sangmana angade gisikode chanchie dongenga. Aro anga ka·ba ka·donga. Chetelgen ine anga ka·donga. Maina bia bang·a dakchakanirangko MLA ong·na skangan dakaha. Brian K Sangmakosa chingna ian dakgipa candidate-rangkosa nanga. Nisoenggipa sakantikon MMS News Channel-na rimchaksoa. Da·alo ang baksa an·chingni adatang saksa ong·enga. MMS News Channel-na rimchaksoa adarangkomo. Na·simang sakantiba uia, da·o re·baenggipa Gambegre by-election sepangbaengaha. Dingtang dingtang party-ni candidate-rang donga. Batanggimin salba somoio independent-ni candidate Brian K Sangma by-election-o susagrikaniko dontongaha inenba knachim. Iani gisepon da·alo, da·o re·baenggipa Gambegre by-election-o susagrikaniko dakpiltaina gita re·bataiengaha inenba agantalatanirangko nikna gita man·enga. Iani bidingo na·ara bilongen kusi ong·aima, da·o re·baenggipa by-election-o Brian K Sangmani stand ka·na gita re·bapilanina ma kusi ong·jama, uko na·a nisoenggipa sakantina aganatna gita man·genma? Mitela. Anga Brian K Sangmani da·onino re·bapilaniko anga kusi ong·aia. Maina bian an·tangan, an·tang kang·kari kaimingna da·o an·tangni drop ka·giminko an·tang da·o stand ka·pilenga mo. Anga kusi ong·a, aro angni public ba angni manderangba agana biko, re·bapilaba namaijok mo, aganenga biko. Unigimin an·tangba binan skangni kam ka·a, bia bachi re·a, uchini angade re·aia mo. Unigimin da·o anga kusi ong·chongmota. Angni manderang mitamni ma·sikujaenga biko. Da·o inona re·bapilaniko, bide mija re·anggipa chinga, re·anggipaode bia TMC-na support ka·na man·achim. Indiba maina a·selo da·o re·baenga, bia an·tangko kang·kari kaimingna, an·tangan bia angan chalaina nanga ingipako chanchie re·bapilenga romo. Ine anga kusi ong·a. Gambegre area-ni manderangna agangimin donga. Bia man·a ong·ode anga chia ong·ode mikkangchi jekoba anga dakgen ingipa ku·rachaka donga. Unigimin anga kusi ong·a. Aro anga binan kam ka·enga. Aro bini angasan ong·aija, angni ripengrang donga, da·o sokatokja. Ja·mano re·bagen bisong, da·alde mikka waanigimin re·baja da·alde. Unigimin bina chinga sak 300-an donga, bini worker-rang. Da·o re·baenggipa Gambegre by-election-o susagrikna gita dingtang dingtang party-ni candidate-rang donga. INC, TMC, NPP, Independent. Iarangni gisepo na·ara badiagipa party-na da·o re·baenggipa by-election-o support ka·na gita miksonga? Anga an·tangde Independent Brian K Sangmana miksonga. Ambai Independent party-nan Brian K Sangmanan vote-ko naman ka·donga. Independent-ni Brian K Sangmanan angade support ka·enga. Nang·ni gisik ka·tong gimikchi na·a support ka·engama? Oe. Saoba nang·ko didianirang dongama, da·o ia Brian K Sangmana support ka·na gita? Angko didiani dongja, anga an·tangni sikasa. Da·o by-election-o Brian K Sangmako na·a amna ba chena gita miksonganirang dongama? Oe, chegen ine anga ka·donga. Ian Independent Brian K Sangmanan chingade chanchia. Aro bikon chegen ine ka·donga. Da·o re·baenggipa Gambegre by-election-rang bilongen sepangrorobaengaha. Iarangni gisepo na·a badiagipa party-na support ka·gen? Da·o dingtang dingtang party-ni candidate-rang ong·e susagrikna gita re·baenga by-election-o. TMC-ni donga, Independent-ni donga, NPP, INC, dingtang dingtang party-ni manderang susagrikaniko dakna gita by-election-o re·baenga. Iarangni gisepo na·ara badiagipa party-na support ka·gen, nang·ni miksonganiko na·a nisoenggipa sakantina aganatgenchim ong·ode mitelbegenchim. Anga ia re·baenggipa by-election-o Independent candidate Brian K Sangmana support ka·enga. Na·de A·dugri songni inenba aganengamo. Ia A·dugri songni badita sak manderang Independent candidate Brian K Sangmana support ka·enga? Chingade songgimik gitan dakaia ia A·dugri songde, indigimingna songgimikan chingade support ka·enga binade. Mainigimin songgimik support ka·enga aro mainigimin Independent candidate da·o re·baenggipa by-election-o susagrikaniko dakna am·enggipa Brian K Sangmako namnika? Na·simangni namnikani miksonganirang dongama, ukoba aganatna gita man·genma? Bia kangal cholgri manderangna ka·saa aro ua an·ching mijao mangmang re·anggipa jaorangkon nikna man·gen. Bia Turao kangal cholgrirangna cha·ani ringani sualaniko dakaha. Angni miksonganide anga ia dingtangmancha da·o Independent candidate ong·e chakatbana miksonganirang donga. Maina bia bang·a dakchakanirangko MLA ong·na skangan dakaha. Aro MLA man·a ong·ode nambate daknaba donga ine anga ka·donga. Mikkangchi songna nokna develop-rangko ra·bagen ine anga chanchia. Indigimingna chinga ia Brian K Sangmakosa chingna ian dakgipa candidate-rangkosa nanga. Unigimin namgipa candidate ba kangalrangna ka·sagipa candidate-kosa sing·na nanga. Angni agananide iasan. Da·o re·baenggipa by-election-ode anga an·tangde independent candidate Brian K Sangmana support ka·na ine chanchienga. An·tangde TMC ong·jamaina, NPP ong·jamaina, Congress ong·jamaina. Iarango dakenoba uabo ong·ja, uabo ong·ja dakani a·selo da·ode party gipinona change ka·na ine miksongani donga. Chena gita ka·dongsoenga angni gisikode. Batanggimin salrango NPP-naba ka·aha, aro TMC-naba ka·a, aro Congress-naba ka·a. Unamiting somoioba maming namgniko man·ja. Aro chinga iani gisepo da·sikariba MLA election-o chinga da·o JEM-naba ka·a. Uno chinga kosto ong·pile tusina man·gija, cha·na ringna man·pija chinga ka·a. Indiba chingna maming namgniko dakchakanikoba man·ja. Duk suk chake chinga walo salo tusina man·pija chinga i·winia, indiba chingna maming namgniko man·ja. Unigimin da·o chinga ia re·bagipa by-election-ode anga Brian K Sangmana joton ka·enga aro bion da·ode binaan wenna aro i·na. Bian mande nama, mandeko nio mikchika, mandeba nama, aro skatang golpona man·a, rona dongna man·a, unigimin chinga binaan miksonge wengen. Aro biko da·o gita chena ka·ba ka·donga. Angni polling-de Dana Bolongri ong·a. Indimna angni songde Dadokgreni ong·a. Indimna maiko angade election-ni giminde indakpile party-o kal·pagipa ong·jani gimin hai cha·na, hai cha·rona ronanggipa cha·aha angade iade ronga gimikchan. Batanggimin salo JEM-na kamkode ka·bebea, maina bitolaina. Indimna chonnikacheba dongja, ini gisepo chingna maming information beba on·ja, indiba biko matangede nae donga ong·ja. Aro da·ona kingking watade watgaljaming, indiba an·tangni gisiko an·tangba suk ong·jaemingna, da·ode anga dingtang candidate-chi katan ga·akaha nikanio. Mainanoba da·o Sir Brian K Sangmana angari gisikode chanchi dongenga. Ini gisepon anga da·si golpoa gita bina kam ka·na aro bina dakchakna aro field maming i·na nanga ong·ode i·pana ine anga da·si golpojok. Mainanoba bina kam ka·na ine angaba biming baksa active ong·e binaba agan man·jok. Angni taltanni iarangsan ong·aigen, mitela sir. Sir Brian K Sangmako gronge aro angade an·tang mikronsa mikchike nikemna da·alan nikba nika, da·alan beba angko dingtangmancha bini gisikoba miksong dongon, an·tangkoba reservation ka·a nama ong·ani gimin angba biko mitela. Aro inan angade amjioba binan kam ka·e nisrangna ine an·tangni bajirperangko pilakkon mol·molatenga aro pilakan bina kimko dakpachina ine angade mol·molatenga. Anga ka·ba ka·donga, chetelgen ine anga ka·donga. Ba by-election-de, na independent Brian K Sangmanan miksongenga. Bian man·na gitaba man·gen ka·dongenga. Na·ara da·o re·baenggipa Gambegre by-election-o Brian K Sangmako amna ba chena gita ka·donge nikengama? Ka·dong manchae nikenga. Miksongade da·o Brian K Sangmana chinga kamko ka·na am·enga chinga. Re·baenggipa by-election-ode Brian K Sangmako miksongenga.